أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бугюн Аллагь буюрса сёйлежекбиз ислам динде адам ожакъ тутмакъ, уьй тутмакъ, ожакъны болдурмакъ, ожакъ не затдан бола, не затдан къурула, не затдан тизиле, не затдан бузула, шо гьакъда сёйлежекбиз, Аллагь буюрса. Къардашларым, бизин ислам динибиз бек тергев этедир гиши уьйленмекге, ожакъ болмакъгъа, ожакъ къурмакъгъа. Ожакъ, биз билебиз, къардашларым, атадан, анадан, авлетден, уьягьлюден, къатындан, къыздан къурула дагъы. Шо ожакъны къурмакъгъа ислам дин этеген тергев шулайдыр. Ислам дин ожакъ къурмакъгъа чакъырадыр барыбызны да бизин. Неге тюгюл эсе, шолай бир агьлю болмакъ, ожакъ къурмакъ шо бизин бу сагьатгъы жамиятларыбызны бир гесегидир, бёлюгюдюр. Алай бёлюгюдюр, оьзюнден савлай жамият, общество къурулагъан. Айрыча алгъан заманда бир муъмин адам яда бир муъминат къатынгиши яда бир къызардаш буса, шо бир керпич йимик, бир уллу уьйлени ичиндеги бир керпич йимик, айрыча оьзюню ерин тутадыр. Шо керпичлерден уьй къурула, мисал учун, шо болуп токътай ожакъ. Шолай ожакълардан, шолай уьйлерден юрт къурулагъанда йимик, шолай арив жыйылгъан, сплочённый, бир-бирин англайгъан агьлюден, эрден, къатындан, яшдан, авлетден, ата-анадан къуруладыр, къардашларым, ожакъ. Къысгъача айтгъан заманда, муна шулай къурулма тарыкъдыр, къардашларым, бизин ислам динни агьлюлери, ожакълары. Шолай къурулмакъгъа чакъырадыр. Шолай къурулмакъгъа Аллагьу Таала чыгъаргъандыр, онгаргъандыр инсанны оьзюню де дюньягъа гелеген замандан окъ. Гьадисге гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «ما من مولود إلا يولد على الفطرة». Гьеч ер юзюне тувагъан яш ёкъдур деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала яратагъан, ер юзюне тувагъан яш ёкъдур, оьзю Аллагьу Таала шол яшны яхшылыкъланы къабул этмекге, яхшылыкълар булан иш тутмакъгъа онгарып тюгюл эсе деп айта. Яшны шулай дюньягъа чыгъармакълыгъы, Аллагьу Тааланы яратмакълыгъы, шо яш оьзю гьазир этгендир Аллагьу Таала шо яшны арив кюйде, ислам динни ичинде арив хасият булан, арив къылыкъ булан пешеленмекликни къабул этмекге онгаргъандыр деп айта гиччи яшны. «فأبواه», ата-анасыдыр, ата-анасыдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, «يهودانه», яшны шолай аривлукъда, яхшылыкълагъа онгарылгъан кюйде тувгъан яшны, Аллагь яратгъан яшны жугьут этеген де ата-анадыр деп айта. «وينصرانه», эрмелли этеген де ата-анадыр деп айта. «ويمجسانه», отгъа къуллукъ этеген де ата-анадыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «كما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء هل تحسون فيها من جدعاء». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу гьадисин дагъы да узатгъан айта туруп, сизге мисал гелтирейим деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бизге эс тапдыра туруп, сиз гёресиз чи деп айта. Къозу анасындан тувагъан заманында нечик тува деп айта къозу. Камил кюйде, къуйругъу да гесилмеген кюйде, къулагъы да гесилмеген кюйде, гьарзы да салынмагъан кюйде, бир де айыпсыз тувмаймы деп айта. Шо айыпсыз тувгъан къозуну къулагъын гесип, гьарзы салып, къуйругъун гесип этеген кимдир деп айта. Къойчусу тюгюлмю сакълайгъан, къаравчусу, сакълавчусу тюгюлмю? Бу мени къоюм, агьа, мени къойларым, мени къозуларым, булай метге этейим гьали деп. Сюйсе аркъасына сир булан гьизип метге эте ону. Сюйсе къулагъын гесип эте, сюйсе къуйругъун гесип эте дегенлей. Шо къойлар булан, къозулар булан мисал гелтирген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Янгы тувгъан заманда шо къозу бир айыпсыз тувмагъан эдими деп, тувмагъан эди тюгюлмю деп айта. Къулакълары да сав кюйде, оьзюню къуйрукълары да сав кюйде тувгъан эди чи деп айта, тувгъан эди деп айта. Шону йимик инсанны да Аллагьу Таала янгы яратагъан заманда бары да яхшылыкъланы этер йимик тазалыкъны ичинде ярата деп айта. Шо ата-анасы берген воспитаниясы яшгъа, шону ата-анасы оьзю папиросда къавуп айлана буса, ичип айлана буса, шондан яш гёре, агьа, яда шуну этме деп, гьарам зат шу деп айтып берип, шону алдын алмаса, шо ата-анасыны примери булан сюйсе, о ата-анасы жугьут буса, жугьут болажакъ деп айта яшы. Эрменли буса, эрменли болажакъ, бусурман буса, бусурман болажакъ. Бусурман тарбия берсенг, отгъа къуллукъ эте буса ата-анасы, шо отгъа къуллукъ этегенден яшы да болажакъ деп айта. О саялы, къардашларым, бу яшлагъа чыгъып, бу гьали бу обществону гьакъындан сёйлеген ерде айрыча шариат тергев бермеклиги, шо гиччиден берли, тувмакълыгъындан берли яш оьзю яхшылыкъгъа талпына туруп, шолай яратгъан Аллагьу Таала, махлукъат этип яратагъан заманда. Шо яш оьсюп, оьзю уллу бола туруп, уьйлене буса да, оьзю яш башындан инсан, эргиши, къатын алмагъа деп онгарылагъан улан, оьзю башындан шо обществону, жамаатны арасындагъы бир герти муъмин болуп, оьзюню салып бажармагъа тарыкъ. Оьзюню тутуп бажармагъа тарыкъ. Шолай гележекде, агьа, мен биревню къызын алажакъман. Биревге мен гиев болажакъман. Биревге мен ата болажакъман яш тувгъан заманда. Биревге мен къайната болажакъман. Биревге мен хоншу болажакъман деп оьзю оьзюню салып болар йимик адамланы арасында. Озокъда, шолай улан яш оьзюню тутгъан сонг, ата-анасы тарбия да бергенден сонг, къыз яш да оьзюню тута болгъандан сонг, къатынгишилер, эргишилер оьзлерин тутгъандан сонг, къардашларыбыз, бизин шариатыбыз арив гёре, шолай жагьил етишген улан яш яда къыз яш къошулуп уьйленмекни шариат ёлда гебин де къыйып, оьзлени ата-анасы шу ишни арив гёрюп, бир-бирин къошмакъны арив гёрген заманда. Индемей къошулуп къалмакълыкъны, эргиши, къатынгиши бир-бирине индемей къошулуп къалмакълыгъын арив гёрмей. Неге тюгюл эсе, булай индемейине оруслар йимик, жугьутлар йимик, эрмелилер йимик, яда буса бир де динден англаву ёкъ адамлар нечик бола эргиши, къатынгиши къошулуп, сожительница дей, яда любовница дей, яда палан зат дей, пустан зат дей, яшлары да тува, известный бир футболистлеге къарагъыз, биревлеге къарагъыз, къатын да тюгюл, бирев де тюгюл, беш яшы бар. А бу ёлну да айтмай шариат. Булай ёлну да арив гёрмей шариат. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала айта оьзюню Къуранында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا деп айтып. صدق الله العظيم. Ва сиз ювукъ болмагъыз деп айта. Не то что зиналыкъны, къыдырмакълыкъны, гьарам ёлда къатынгишилер булан ёлукъмакълыкъны юрютюгюз сиз деп айта Аллагьу Таала. Ювукъ болуп къалмагъыз о зиналыкъгъа деп айта. إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Ол дурдур деп айта о зиналыкъ юрютмакълыкъ. Нечакъы бола буса да эрши иш ва яман ёл да дурдур деп айта. Ким эркъардаш, ким ата, оьзюню къызы бирев булан яда къызардашы къыдыра буса чыдай, чыдамай. Шолай сен бирев булан къыдыра болсанг, шо биревню, шу сени йимик эркекни бир къызардашы булан бир иш тутгъанынгны билсе, шо адамлары сюеми? Сюймей. Шону йимик шу ишлерде эркъардашы да билеген кюйде, атасы да билеген кюйде, бизин шариатыбыз къошулагъан заманда, жут болагъан заманда, улан яш къыз яш булан къошулуп, янгы ожакъ, семья создавать этеген заманда, шо къызны атасы ким буса, валиси, атасы бар буса атасы, атасы ёкъ ерде уллатасы, о да ёкъ ерде эркъардашы, эркъардашы да ёкъда атасыны иниси, агъасы, о да оьлген буса, амма узукъары бар буса ата якъдан, шолай башсыз, бавсуз къатынгишини къоюп къоймагъан, къардашларым. Шолардан ихтияр алып, шо заманда гебин гьакъын да тёлеп, оьзюню бойнуна обязательстволаны да, гьакъланы да алып, Аллагь ягъындагъы, шо заманда уьйленмеге ихтияр бергендир бизин шариатыбыз, къардашлар, улан яшлар къыз яшлар булан бир-бирине къошулуп, ожакъ создавать этип, яшлар болдурмакъ учун гележекге. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. صدق الله العظيم. Уьйленеген заманда деп айта, таза ёлда, гебин де къыйып, шариат айтагъан ёлда къошулагъан кюйде, таза кююнде, оьзлер зиналыкъ да юрютмейген гьалда ва дослар да тутмагъан къайдада ёлукъсун, уьйлер, ожакъ къурсун деп айта. Эр-къатынгиши ожакъ къуруп, гележекде бир затны, семьяны, ожакъны агьлюню юрютме сюе буса деп айта. Муна шу ёлдур, къардашларым, бизге шариат гёрсетеген ислам динни ичинде. Янгыз шуну булан да къоюп къоймай шариат. Гьали бир улан яш, мисал учун, ожакъ болма сюйдю буса, биревню къызын ала буса, мисал учун, айтгъан заманда ачыкъдан этип, биревню къызын алма сюе буса, барып сен магъа гелип къал деген учун, бу да ёл тюгюл, къардашларым. Бу ёлда да къоймай шариат. Шариат шону кими адамы бар буса, шо къатынгишини, шо оьзюгер валилик этеген опекунундан ихтияр алмай туруп, о тиштайпа булан янгыз иш тутуп къоймагъа къоймай бизин шариатыбыз, къардашларым. Неге? Къатынгишилени уьстюне эренлени салгъан Аллагьу Таала, эренлер жаваплы болсун шол къатынгишилеге деп айтып. Шолай болмаса, къатынгишилени оьз ихтиярлы къоюп къойса, ай, бираз, бир-бир масъалаларда къатынгишилер бир гёнгюне авур этмейген кюйде, нечик айтайыкъ ону? Нечик де жаваплы ишлени, ответственный ишлени шариат борчлу этген, жаваплы этип салгъан эргишилени. Мисал учун, бир заманда сиз гёрмессиз имамны шунда алгъа багъып къатынгиши болуп чыгъагъанны. Гёргенмисиз? Гёрмегенсиз. Неге тюгюл? Жаваплы иш, имамны, жамаатны башын тутмакълыкъ иш, жаваплы иш, шогъар эргишини тюгюл эсе гёрсетмейдир шариат. Бир. Бир сама биз гёргенбизми, къардашларым, къатынгишилерден бир сама Аллагьу Таала пайхаммар этип яда элчи этип? Гёрмегенбиз. Неге тюгюл эсе, пайхаммарлыкъ, элчилик инг де Аллагьу Таала ер юзюне йиберген сыйлы касбу, жаваплы касбу, Аллагь ягъында да кёп уллу гьакълар булангъы иш, шо саялыгъа шогъар да эргишилени салгъан Аллагьу Таала. Бир-бир шариат масъалалар бар, къатынгишини шагьатлыгъы вообще де къабул этмейген. Бир-бир шариат масъалалар бар, бир эргишини орнуна эки къатынгиши болмаса, шариат шоланы янгыз бир къатынгиши шагьатлыкъ этип, этген шагьатлыгъын да къабул этмейген. Эр-къатын къошулгъан заманда эргишини баш этип, уьст этип, сёзю оьтеген этип, жаваплы этип салгъан къатынгишиге ашынгны да бер, сувунгну да бер, сёзюнгню де юрют, ожагъынгны да юрют, башда бол деп айтып берип, неге тюгюл эсе, къатын, эргишини гьакъылы более камил этип де яратгъан, гючлю де этген, къуват да берген Аллагьу Таала, гьакъылын да артдыргъан, жаваплылыгъын да борч этип салгъан Аллагьу Таала эргишини бойнуна. Алдынгмы къатынны? Гебин гьакъын да бер. Алдынгмы къатынны? Нафакъасын, харжын да бер, уьюн де бер, эшигин де бер, опурагъын да бер, аш-сувун да бер. Алдынгмы, болдурдунгму яшланы? Яшланы да сакъла деп айтып берип, эргишини баш этип салгъандыр, къардашларым, ислам дин. Шу ерлерине хасокъда биз бек тергев этмеге тарыкъбыз. Эренлер айрокъда. Биринчиси, эр къатынгъа берме герек гьакълар. Гебин гьакъ бермек. Нечик сёйлешдинг, нечакъы сёйлешдинг, гебин гьакъ бир. Экинчиси, эр оьзюню къатынына, яшларына бермеге тарыкъдыр харжын, турушун, опурагъын, язлыкъ опуракъ, къышлыкъ опуракъ деп айтып берип, аш-сув булан таъмин этмеге тарыкъдыр эри къатынын. Шу затлагъа биз соответствовать этебизми яда этмейбизми? Шуланы биз гьар ким оьзюбюзден фильтрация этип шулай чыгъармагъа тарыкъбыз, къардашларым. Аллагьу Таала айта: «وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف». Оьзюгер авлет тувгъан эргиши, ай, агьлюнг сени, сагъа авлет тапгъан, авлетинг болгъан заманда, болмагъан заманда да башгъа тюгюл. Ай, сени агьлюнге, къысгъача айтгъан заманда, туврадан тувра айтсам, сен алгъан сени къатынынга сен борчлусандыр деп айта Аллагьу Таала бермеге. Оьзюню ризкъысын да, ай, Аллагь гёрсетген ризкъысын да сен касбу этип, талап этип бермеге тарыкъсандыр. «وكسوتهن بالمعروف», шариатда айтагъан кюйде, опуракъларын да таъмин этмеге тарыкъсандыр сени къатынынгны деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف». Ва сизин уьстюгюзде, гьей эренлер, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, борч этип бардыр гьакълар, ол къатынланы сакъламакъ, шариат айтагъан кюйде опуракъларын да берип, гийимин де, ашамлыгъын да берип деп айта. Билмаъруф, адатгъа гёре. Ола, къатынгиши магъа ончакъы затны бер гьар гюнюме, яда буса мунчакъы шубалар алып бер деген маъна тюгюл. Алдынгмы къатынны? Адатгъа гёре, ола, ач да, языкъ да этмей, ялангач да этмейли, сакъламагъа тарыкъсан шариат булан. Бир-бир эренлер буса, къардашларым, бардыр, къатынлары ишлей эртенден ахшам болгъунчагъа. Сав суткалар булан ишде, 15 гюн гете Магьачкъалада ишде, эренлер уьйде янтайып телевизоргъа къарап тура. Бу булай деп айтмай шариатыбыз бизин, къардашларым. Алдынгмы жаваплылыкъны бойнунга дей, юрют ол къатынны да. Болдуму арада яшларынг? О яшларынгны да таъмин эт, уьстюнде тур деп айта. Болдур деп айта оланы. Гьар бир ишин. Шулай болгъан заманда эренлер шулай оьзлени тутгъан заманда къатынланы уьстюндеги гьакълар недир? Ма, буланы, оланы бир королевалар йимик сакълап, уьйде индемейине, къатынгишилени эркин кюйде къоюп къой деп айтагъан зат тюгюл шариат. Шулай болгъан заманда къатынгишилени гьакълары недир шариат салгъан? الرجال قوامون على النساء. Къуранда Аллагьу Таала айтагъанда йимик. Къатынгишилени уьстюнде де гьакълар бардыр Аллагьу Таала салгъан. الطاعة في غير معصية. Эрине мутиъ болмакъ къатынгиши. Эринг сени обеспечивать этме шариат булан борч, опуракъ берме борч, гийим бермек борч, ашатмагъа сени борч. Сени де борчунг, эй къызардаш ана, о заманда къатынгишилени уьстюндеги борчу, шариат борч этип салагъан, эрине мутиъ болмакъ, тил булан эрин инжитмей турмакъ, эри сюймейген адамны ожакъгъа къабул этмей къоймакъ, эрини честь деп айтагъан заты бола, намус деп айтып айтагъан заты бола гишини, шарафлыгъы деп бола. Шолай честин эрини сакъламакъ. Мисал учун, бир къатынгишиге де ярамайдыр эри ёкъ заманда ят эргишини, включая оьзюню родной узукъарындан башлап, гирме къоймагъа. Мисал учун, уьйде яп-янгыз къатынгиши бар, гирип геле эргиши, ону узукъары. Уьйге гирме яраймы шариат булан? Ярамай. Я, оьзюню эки къызардаш, эки агъа-ини яда эркъардаш, къызардашдан тувгъан узукъарын ят заманда, янгыз заманда уьюне гирмеге, эшикни япмагъа ярамагъандан сонг, къапуну япмагъа ярамагъандан сонг, ят эргишини, хоншуну лакъыртгъа чакъырмагъа, яда ят эргиши булан чай ичмеге деп, лакъыртгъа бармагъа деп, яда семечка чертмеге деп бармагъа яраймы? Ярамай озокъда. Къатынгиши оьзюню дазуларын бек билип сакъламагъа тарыкъ. Агьа, онда эрге гетген, затгъа, рейсге гетген мени эрим КамАЗ булан. Ишлей бир ай. Агьа, эрге гетген, онда рейсге гетген эр де булан къатынгиши ола къырыйында олтуруп, хоншудагъы Юнус булан, Али булан, Мугьаммат булан чай иче десе, яда семечка черте десе, эрге нечик хабар бармагъа тарыкъ? Ол къатынгиши эрге бакъгъан якъда мутиълигин, оьзюню къаркъарасында, чархында, намусунда, честинде сакълагъан къатынгишилени ичине гиреми? Гирмей, гирип де болмай. Къатынгиши шулай жыйылып турмагъа тарыкъ. Жыйылып турмагъа тарыкъ ят эргишини гёзюнден де, оьзюню ят эргиши оьзюню ожагъына гирмекден де. Гьар бир гьалда, башгъа тюгюл. Уьйде яшынг бармы, уланынг, етишип гелеген? Нечакъы да узукъарынг да гелсин, башгъа йыракъ къариян-къардашынг да гелсин, башгъасы да гелсин, ят, оьзюню янгыз заманында къатынгиши гьеч гишини оьзюню ожагъына гелтирмеге ярамайдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде не айта? «ألا أدلكم على خير ما يكنز الرجل؟» Мен сизин тюзлейимми деп айта, эс тапдырайыммы, гёз ачдырайыммы сизге деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Эргиши оьзюгер лап да уллу къазангъан хазнаны гьакъындан деп айта. Гьали бир жагьил адам яда бир адам мечтать эте чи олар, бир авлакъда яда бавумда яда кюлчюлени бузагъан заманда, бир хазна чыгъып къалмасмы экен, бир байлыкъ чыгъып къалмасмы экен деп ойлаша бир. Байлыкъ, алтын, гюмюш, бир вакъти бир пачалар, биревлер гёмген бир зат, хазна чыгъып къалса, охо, не бай болур эдим дагъы деп ойлаша гьали, например, жагьиллени арасында кёп боладыр, яда кюлчюлени бузагъан, бав къазагъанланы арасында, ай, шулай болуп къалса, бай болуп къалыр эдим деп ойлашадыр деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буса айта, лап да шолай уллу хазнагъа тюзлейимми деп айта. Лап уллу байлыкъ не зат экенин айтайыммы сизге, гёзлеригизни ачайыммы деп айта. المرأة الصالحة. Салигьат, яхшы къатынгишидир деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Лап да уллу хазна эргиши тавуп къоюп болагъан, оьзю приобретать этип болагъан лап уллу хазна яшавдагъы деп айта. Къыйышгъан къатыны болмакъ деп айта. Янгыз сама тюшмедим. Дагъы къыйышгъан къатын лап уллу хазнадыр эргишиге деп айта. Муна шу сёзлени, къардашлар, эсибизде сакълайыкъ. О саялы яшынга къатын оламусан да, яда къызынга эрге беремусен де, башгъа тюгюл. Шо къызынгдан сен гьаракат эт, шо биревню ожагъына гирип бара буса, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан хазналардан болуп бармакъдан шо къызынг сени. Шолай тарбия бермеге гьаракат эт. И наоборот, биревню къызын аламусан сен, Гелин алма сюемисен, оьзюнгню ожагъынга болдурар йимик, яда оьзюнг уьйленме сюемисен, башгъа тюгюл, жагьил улан болуп, къыр ир болуп, уьягьлюсюз гечинип къалгъан адамлар бола. Шо заманда да гьаракат эт сен дини булангъы, иманы булангъы саппа-сав тиштайпаны сагъа къатын этип алмагъа. Муна шудур Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан лап да уллу, сыйлы, арив, бай хазна. Алай къатынгиши, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إذا نظر إليها سرته». Эри оьзюню къатынына къарагъан заманда юрегине шатлыкъ гийиреген эрини деп айта. Бетин шат эте эрини. Мунгайып турмай къатын. Эр ишлеп геле сав гюнню узагъында. Гелген заманда уьйде къашларын да тюйюп, мюйюзлерин де къошуп, уьюндеги къатыны да дагъыдан да пашман этмей эрини. А, гелдингми, аявлу, аявлум, дей. Исси сёзню айта, арив аш сала, къашын бере, гёзюн бере дегенлей, эрин шат этеген къатын деп айта. Къарагъан заманда эри къатынны бетине, эрини шат этеген къатын деп айта. Алай къатынгишидир шолай къатынгиши деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «وإذا أمرها أطاعته». Гьали, къатыным, шу затны этели деп айтып эри буйрукъ этген заманда, шону сёзюн о янгъа бурмай, бу янгъа бурмай, олай чы, булай чы деп айтып берип, айландырмайлы шо айтгъан сёзюн, буйругъун кютеген къатын деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «وإذا غاب عنها حفظته في نفسها ومالها». Оьзю эр гетген заманда, мисал учун, бир суткагъа гетген, бир айгъа гетген, армиягъа гетген, давгъа гетген, яхшылыкъгъа гетген, къазанмагъа гетген, кёбюсю гьалда гьали эрлер гетегенде йимик, шолай гетген заманда оьзюню уьстюнде шо къатынгишини бир де дамгъа къалмайгъан кюйде саппа-сав оьзюню де, эри къазанып гелген малын да сакълап бажарагъан къатын деп айта. Лап уллу хазна. Шу ерде къояман, къардашларым. Кёп узакъ этмейим. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизин къатынлагъа, къызларыбызгъа шолай хазналардан болмагъа. Аллагь насип этсин бизге де, эренлеге, къардашларым, шу шариат айтагъан кюйде уьйде янтайып, телевизоргъа да къарап, къатынларыбызны орамгъа да салып, шагьарлагъа да йиберип, биз янтайып туруп тюгюл, биз къазанып башындан, оьзюбюз, эренлер, эркеклер къазанып, уьстюнде туруп, гьайын этип, яшланы да, ожакъланы да болдургъан сонг, къатынлар да алгъандан сонг, шоланы да гьайын этип, шариат айтагъан кюйде юрюмеге бизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашларым.